Damang dainang di bagasan pertanyangata budarion ata ni debatana gebejami tatuhita imana tersurat di Matius biddu 10 sada mamukas yan ayat 25 jalamar haujungan di ayat 27. Songonom mahatana ujuima di dok Yesus hatana songonon hupuji ho amang Tuhan namang gonggomi banua gijang doho tanoon ala ditamod di koko hatai sia jolo nia kanapistar doho namar roha gabe di papatar hoi tua kasio di honoton olo amang ai ido hinalomohon ni rohapian saluhut nai nunga di pasaha damang tuau asada ngadong namanada anaki dukon niamai amai pe dangadong namanadai ia soholan anaki akup nina pinodahon ni anaki mangihuton lomo ni rohana ido sahatna horas madihita saluhutna damang dainang mingguon didokma minggu trinitatis manang minggu hasitolu sadaun laos topikna debata situlu sada namanopa saluhut jala di pasahat mahatau tuhita na dipatuduhon Tuhan Yesus do songod dia do ibana di bagasa kajol maonna na pasahat to dirina tu debata madok mauliate Tuhan Yesus madok mauliate Tuhan Yesus ala disaluhut na ganup nasa akahaserepon ni rohado nadapotan hapapatar ni pangatusion diaka nalahomanada debata dang ala ni hapistaran dang ala ni hamaloon dang ala ni ganup nasa hagugoon ni jolma naboy ibana mangatusi songo dia do nadido ni debata aleta kasma tutu buasa di pasaha Tuhan Yesus si alatung masay bakol do akan di humaliang nai majalo taringot ise do debata na sasitonga maol do halak Jahudi porsea di debata maol do nasida di nalaho majalo songo dia do tutu debata di nalaho pasahaton ganup nasa dirina naikota daun di jolma laos dipatuduhom ma nabohado tutu Tuhan Yesus Kristus sendiri dinapatoruhon rohana tuganup nasa huaso di debatai damang dainang molotaringot hasitolu sadaun debata ama debata anak Tuhan Yesus Kristus dohot debata to diparbadia bohado hita mangatusion maol do atu sanon maol do hita dinalaho patupahon ganup nasa rumusat tarengot tuson alana salah satu na omma dasarna nagabe suku-suku ni jolma mulu di suku tu hita nuaing benarkah Yesus itu adalah Tuhan tutudo Yesus itu Tuhan mulu tutu Yesus itu Tuhan Tuhan ika tatada sada laos diakuho doi diakuho portibion Tuhan itu esa Tuhan itu satu tunggal dang gudang dang jamak inna alai takui ma Tuhan Yesus Tuhan doi jala takwari do si paluai nagabe Tuhan jala Tuhani si paluai alai tajaha maturpukon ro Yesus badok hatana hupuji hoamang Tuhan namang gonggomi banua gijang doho tanoon molo tagaris bawahi berarti Tuhan Yesus sendiri pe mengakui do adong debata jadi bolo songoni adong debata bolo Tuhan Yesus debata do molo adong debata asing nii berarti lu bisa sada debata. Molo takui do Yesus nagabe debata berarti
debata ama isimai. Molo takui debata ama nagabe debata, jala adong pengakuan tanaman dosa da debata, belosongoni isima Tuhan Yesus, bahasa taguari Tuhan. Laos songoni do ditod di parbadia. Cian mulana naking nungatakas tajaha bohado di mulani-mulanai. Makulum saluhut na alay tod dini debata mariap-reyap. Ngadong tod dini debata didok. Ido tod di perbadiay. Damang dainang. Disomma ikon takas diganup nasa pangatusyota. Asa lubi takas dia kana hurang takas. Buasa Yesus dinalaho pasahatun pamujio tu debata ama. Na dipatuduhon ibana do. Naro ibana nagabe jolma, lausian hajol maun nai, ido di pasahat sobana tu debata ama. Buido songoni, ima hahomion ni debata. Makana didok kami perjulun nakaning, dangadong namanada debata. Alai debata manada manang naisipe. Manada ganup nasa natino pana. Takas ditadda debatado ganup nasa hita. Rabolo hita pedang takas ditadda dirita te. Kita sendiri belum tentu bisa menguasai dan mengenal kita secara detail. Unakom naso tarida. Natarida majo. Isarana. Piga gurang may bulu ni tangata. Harong nama botoy. Piga gurang ma salibot ta. Piga gurang ma piga helai ma di simajujung ta. Harwau na mulai merubah dak kau kira-kira be. Sipatarang sotakira be. Walau na uban ni pe. Ate nabot tarai. Damang dainang puasa songoni. Ay memang dang boy. Hita sendiri pedang boy manada dirita. Holan na taida pedang boy taboto. Alai debatana manopahita, apala takas situ tudo ditanda debata hita diganup nasahajol maun. Nah, damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jadi molotungpe ditiki disilangi Tuhan Yesus madok, Eli Eli lama sabaktani. Ali debataku, ali debataku. Ate, di pasah mahosana tu debatai. Napatuduhon hajol maun dado. Hajol maun da dona mate. Fisik nai ate. Alai marhuaso do debata jala mangolu do muse ibana. Hehe do muse ibana. Imana marpas kahita. Jala takas do disi bohado huaso ni debata tuganup nasana tinopana. Alani damang dainang. Bohama dipangido turpukot tuhita nuaing, marhiti hatani Tuhan Yesuson. Didok, diuduk nai di ayat 25, ala ditamodikon ho hatai sia jolo nia kanapistar doh nama roha. Ya. Tuhan itu tidak memperkenalkan dirinya kepada orang yang mengandalkan kemampuannya dan dirinya. Tuhan tidak menampakkan dirinya atau tidak menunjukkan dirinya kepada orang-orang yang merasa sudah mampu. Ditamodikon. Damang dainang. Alai tuise do di pasahat gabe di papatar hoi tuaka siod di honoton. Siod di honoto biasana kanagale. Siod di honoto biasana akan humurang. Siod di honoton ima natoruk marroha. Naserep marroha. Makana didok ikut ditoru do tangan mangido. Istilah doi. Namar lapatan rohai pe ikut ditoru do dinalaho mangido. Molo martangia kita mangido tu debata ditoru do rohai. Ditoru do hitam mangido tu gijang. Jala ikut ditoru do. Molo hirapat curam mapasu-pasu ni debata. Danga dua tu gijangi. Ditoru pehita paimahon godui. Ate. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus.
Alani di hita na hina holongan. Bohama hita maka hanguluhon hatani debataon. Debata situ lusada namano pasaluhut. Tuhan ya yang Tritunggal itu yang menciptakan segala sesuatu. Bohama hita maka hanguluhoni. Nah parjolo ikota daota kita adalah ciptaan. Kita adalah hasil karya daripada Allah. Dak kita namano pahita. Dangadok kita namar saka adorang sutu tu portibion Tuhan topa mau gabi jolma. Dangadong ini. Ate. Alai debatado namar sakap. Asadok kita. Nuaing bolo songoni manang songo dia pe di perdalanan ninggoluta. Pola dodohono tamate mau. Onna mau juku. Namol behuadu pion. Tahu. Gudang akan amarsak. Gudang akan agale. Hape sohita namang hidu hita mangulu di portibion. Pola ikut dohono tasongoni. Na perjolo sahali berarti bolo adong ganup nasa kapar suryot tahamaolota. Mari serahkan diri kepada Tuhan. Pasahat diri tu Tuhani. Allah itu pencipta. Tuhan itu pencipta. Molojol mah. Adong namidok, adong na menciptahon lepu, adong na menciptahon mesin cuci, adong na menciptahon mesin cetak, adong na menciptahon mobil, pesawat doh akalasing, dan pencipta yang manginang. Penemu dui. Ate. Berbeda penemu dan pencipta. Makanya bolo didok, debata creatio ex nihilio do. Penciptaan itu creatio ex nihilio. Dari yang tidak ada menjadi ada. Alai bolo jolma na manopa manang napatupahon sian na adong doga biadong. Menemukan. Artinya sudah ada sebenarnya. Tetapi ditemukan. Semua materinya ada. Materialnya lengkap. Tinggal perumusan-perumusan dan juga untuk perangkaian-perangkaiannya. Ido bolo jolma. Imana boi patupaun di jolma. Manusia tidak bisa menciptakan. Tetapi manusia bisa menemukan. Karena semuanya sudah ada. Makanya di dok nak kaning di epistel tai naga bijabita tu hari Minggu. Parjolo do di top pade bata seluhut nasanadong. Mulai hari parjolo sahat tu hari palimahon. Sudah di top pade bata. Baru pe di top pajolmai. Berarti segala sesuatunya sudah ada dulu. Baru manusia diciptakan. Semuanya sudah rade. Ngarade besude. Artinya di si kita pesa luhut na ngarade itu. Tetapi mari kita menemukan. Mari menemukan apa yang sudah dipersiapkan oleh Allah itu. Ima parengulutan wae. Nah, menemukan berarti kita juga harus menghidupi itu. Menghidupi ketentuan-ketentuan yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Baru peju patai ahamai imana dirok nanak kaning. Dia kahalak namar serep ni roha. Rata-rata manginang aka penemu-penemu di portibion sudah doi naulo marsiajar. Semuanya yang mau belajar dan sekolah peibana alai marsiajar. Gudang nuayang ditadahami jol madang pala tibu sekolah na tama SD do. Tama SD kalas 4. Tama SD kalas 3. Pengusaha tak kurang kepenga. Burju tak kurang ibadah marroha. Jalatarida ma itu tuh. Alaniaha ala naolo ibadah istilah dihitan waing bekerja keras. Berarti belajar. Sian kegagalan ibadah marsiajar, sian keberhasilan pe marsiajar, sian ganup nasana masa pe marsiajar. Ima ibana. Makana adong buku nami na julu didok judulna di sini kutemukan. Ahamai sini sudah ngarade di patu pade bata alai di somma boi patar huida jala jupanga maausi. Tari ngot tu ganup nasa aka belgani pasu-pasu doh tasini rohani di batang.
damang dainang. Debatasi tolusada nama noppa. Bolo debatado nama noppa hita. Patut na songo dia dua kanati noppa. Semua yang diciptakan tergantung kepada penciptanya. Semua yang diciptakan tergantung kepada penciptanya. Berarti hita jolma na tinoppa ni debata, sudedo hita saguru di debata. Ahamai, mangulu hita. Madalani parnguluotta. Marujung mangulutta. Saguru di debata, sotung saguru di hita. Ate. Bolu saguru di hita repot do ya, mate mau, mate, manikot. Kan? Maul garuk rasa parangulu non, ahua, songonom majo, teler majo. Kan? Aci ulu kumemikiri, na, uai majo oyong, kan ordon wae. Minum, tapi salah inum, gabi masuk, nasing kan. Nah, damang dainang nahina holongan. Nah, jadak kita manutuhon nale debata. Mari tergantung kepada Allah dan memberikan, menyerahkan diri kita kepada Allah. Asa saud. Asa saud na sinakapan di dewata. Asa kak ni dewata manginang? Pasu-pasu. Asa kak ni dewata tu hita? Haluaun, hanguluan. Hola di portibio daong. Di hangulua saling liling na. Ipenunga di para di dewata. Mari kita temukan itu. Ta jupangam mahita disi, jupangam mahita digo ni pasu-pasu ya mangina. Alani di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Molo sudedo hita na tinoppa ni debata. Adong do na baga doho narwa di hita jolma. Ora sa manginang. Isina merasa bagak. Sudi, omma diri sendiri masuk. Au itu rena tong. Ayo kan? Alai bolu tabereng do ngatta, baga do, gatenggo, gatengin na tanin na kan, begitu. So na cantik amat tanin na, begitu. Nah, damang dainang na hinaholongan, alani saluhut na jolma, songo dia pe halubio do hahurangan nai, taingot na tinoppa di debatadui, sarupa dohot tita. Ada harga yang dibuat oleh Allah bagi kita yang diciptakan. Apa itu? Segambar dan serupa dengan Allah. Segambar dan serupa dengan Allah. Makhluk imagudei. Ada kemuliaan kita dari ciptaan yang lain. Hita doridok dalaho mangarajai nasana tinoppa ni dewata. Ditiki ditoppa debata jolmai. Sotung dirajai na tinoppa nasik kita. Berbeda etikanya, etosnya. Dohok ganup nasa pamikirion na hikmat na kebijaksanaan na. Berbeda dari yang lain. Jalai ko tarida mai. Tarida mai diganup nasa parngulwota. Asing do tutu hita. Nabui mangarajai do hita. Ala disarupahur rajai do. Hita natino panajolma asabui mangarajai. Nah, alani di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok di ayat na parpudi, saluhut na inung nga di pasaha damang tuaw, asadang adong na manada anaki dukon niamay. Amay pedang adong na manaday, iya soholan anaki, akup ni ina pidodahon ni anaki, mangihuton lomo ni rohana. Atong, anaki pe lomo ni rohane debatado di patupa di hajol maonna. Dohok na gabi ro gabi Mesias ibana. Haru Tuhan Yesus mangoloi nga Tuhan. Lam mahita jolma na tinopana. Ate. Lam tarida manian. Lam takas maitutu. Diganup nasa kaparanguluota. Dada holad dia kapartodio nih. Dohok di parangulu siapari. Ikut tarida matutu. Namangula holomoni rohani debatado hita. Asa tarpasu-pasu akauluat to siapari yang manginang. Dalam di debata manggadai pasu-pasuna di hita saluhutna. Debata nama noppa hita, debata situlusada. Debata nagok pasu-pasu do ibana, jala ala ni pasu-pasuna do nuaing mangulu hita sahatu nuaing, mangulu hita rodi saliling-lilingna. Tapi puji ma debata, marsangap magwarna. Taruli ma hita dia sini rohana. Amin, partangyan kita.